Tienes moto y te preocupa quedarte varado en el camino ahorrando para reparaciones y sin conocimiento. Muchas veces pagamos caro por trabajos sencillos. Eso me pasaba a mí, quería reparar mi moto por mí. Estudié desde casa y me certifiqué en poco tiempo. Ahora yo mismo reparo mi moto. Si tú eres de las personas que le gusta capacitarse, que le gusta dar un paso hacia adelante y que siempre quiere estar en la actualización, que quiere ir por encima del conocimiento, esta es la oportunidad que pocos aprovechan. ¿Deseas aprender? Deja de gastar en talleres, comenta Moto.